Лікарі Дніпропетровської області отримують доплати із обласного бюджету на майже 13 мільйонів гривень, запевняє очільник обласної ради. Розмір премії, за словами Святослава Олійника, буде залежати від посадового укладу працівника із урахуванням відпрацьованого часу. Заохочення та страхування отримують 483 лікарі із трьох закладів області, які напряму контактують із хворими на коронавірус. Из них врачи 21-й больницы города Днепр, это примерно 280 человек. 83 человека – это больница инфекционная Кривого Рога. И центр экстренной медицины 166, это скорая помощь, 166 врачей. И я хотел бы обратиться к местным советам всех уровней, чтобы все-таки они собрались на сессии. И тоже решили вопрос о доплатах, потому что то, что дает областной бюджет, это, ну, понятно, но этого все равно недостаточно. Мы должны сегодня максимально поощрять тех людей, которые рискуют своей жизнью, рискуют своим здоровьем в борьбе с эпидемией.